Tripurahani joto Triprasa lukurokno tring bisi ketalni hamjakmung tei khulumung yaparo especially chini sikla rokno ang koinani muchungo joto sikla sikli जों phekjangmani manini hoite hasal khai tongui taklaini tring bisino जों ksak to khai nogo tei nijini amsayo tongui no palalaino phaidi जों saimano chini sikla sikli rok koekjona chini amsayo phekjangmai manui bai kobol jagui जों lam hamiao tongoi tongo baksa thimamori bo जों nukjakha haini bagai taklaini tring bisi belekino special je chini dofani lukurokno जों gahamkai protection riwei chini sikla sikli rok bwskango norok se chini thinang norok se chini bisma abon bagai norok jotto pore nai jogrong koinai faidi tinini tring no जों kusang to tokhe जों kebo bike scooty doi chalo yawi chini folano kusang to tokai tonglain tei taklaini tring bisino जों kusak to tokai tei tong thotok ni bisingti जों palalain jotono haida haite wisa tring bisini khaksang ma tei hambai yaparo tei joto okrarokno khulumung yaparo